Bon bini na otro programa Tabú, nos último programa pa e temporada aki. I nos tin huntu ku nos awe Susie Sluis. Susie a pasa den asina tantu kos for chikitu ku e por ta un bon ehèmpel pa nos Kon nos tin ku wak nos mes? Kon nos tin ku kuida nos kurpa i pa nos tende nos mes, tende nos kurpa? Pero nos ta bai tene di Susi mes ku ta bai konta nos kiko el a pasa den te ku awor aki. Susi bon bini serka nos. Buen dia Mai Valeska, buen dia na bo televidentenan tambe. Susi, Yama papia ku bo promé bia, bo a konta mi asina tantu kos ku bo a pasa den fo'i chikitu te awor aki. Mi ta kere abo por ta un ehèmpel pa hopi hende pa nan siña skucha nan kurpa. Konta mi kiko bo a pasa den fo'i chikitu te awor aki. Hopi bia nos tin miedu di buska yudansa. Nos tin miedu di papia loke nos ta sinti. Anto na momento ku bo tin e miedu aki, bo ta stroba bo mes di yega na e yudansa nesesario pa ku bo salú. Seka mi el a kuminsá for di chikitu. Mi ta bai muchu chikitu, pero mi ta bai kuminsá si kaminda e kos a kuminsá kana rumbo no korekto. Ta for di mi nuebe aña mi ta sufri di un doló di pia inmenso. Un doló di pia ku ta tene mi lantá anochi. Ami, mi mamanan bo mesa nos mucha awa na wowo, bo mama ta drumi, tata ta drumi, mientras tantu ku abo no ta trankil. Pa doló di pia. Un doló di pia. Tabata letterlijk stroba mi di hasi tur lokual ku mi tin ku hasi. Mi kuminsá ora bo kurpo ta den posishon di sosegá, ta e ora i tur doló ta lanta. Osea ku mi mayoria bia ta nochi e dolónan tabata kansa mi. So di dia segun bo ta move, bo no ta sintié. Bo ta kuminsá kana kaminda di dòkter, dòkter bin splika mi ku ta groeipijn. Oke, bo ta deal kuné. Ta bo mester anda mucha pa kuantu kos no sa, dus bo ta tuma e konsehonan di dòkter hasi lokual nan ta hasi lo bo ta sigui biba. Ku tempu, supuestamente, groeipijn ta pasa den un pa dos aña. Seka mi groeipijn no a bai laga mi, el a kontinuá. Dolónan a sigui, dolónan a sigui. Tempu ta pasa bo ta sigui deal kuné. Na 2017, pa mi bula un parti pa bo bin komprondé despues. Añanan sigui bai. Añanan sigui bai. Tanten añanan sigui. Ama keda ku mi dolónan. Un temporada sí, un temporada no. Pero a keda solamente na e doló di pia so? No, esei mes. E no a keda na e doló di pia so. Ku tempu mi a bin sa ku mi tin mal sirkulashon atrobe. Sa, ta kosnan ku nos por deal kuné. Remedi. Bo bebe remedi, nos a sigui biba. Na 2017, aparte di mi doló di pia, mi ta sufri hopi di doló di kabes. Mi tin ku bisa ku for di tweede klas lagere school, Mi a bin komprondé ku mi tin migrèna. Nos a trobe, mi por relatá e doló di kabes na algu. Manera nos a bisa hoy, añanan sigui bai. Na 2017, mi kai den baño. Anto, esei tabata e momento ku mi tin ku buska pa sa kiko. Mi a bin komprondé ku mi tin zuurstoftekort na mi kabes. Zuurstoftekort ta promé ku. Nos a tuma e desishon di ban wak profundamente, esei ta nifiká afó kiko por ta e kaso. Aki na Kòrsou nan manda mi Dòkter Rico pa hasi tèst. Dòkter Rico a puntra mi ku mi di pensa riba un posibel tumor. Hopi leu. Sí, hopi leu, pero atrobe komo dòkter e ta eksperensiá asina tantu kos ku bo ta rekonosé sierto situashon ku e hende por tin ku por leid na un otro situashon. Despues di e tèst a resultá ku no ta asina, tempu ta sigui bai, nos a disidí ku nos ta bai afó. Nos ta bai afó pa un second opinion. Na Colombia no tin haña sa ku No solamente mi tin mal sirkulashon na pia, pero na kabes tambe. Anto esei ta okashoná e doló di kabes pisánan ku mi tabatin. Aña den aña afó, dia den dia afó. Hopi aña. Hopi, hopi aña. Anto mi tin ku bisa bo ku ainda tin momentunan ku mi tin doló di kabes, pero segun tempu ta bai, na momentu ku bo deal ku sierto fasenan kaba ku nan mehorá. Anto ainda e doló keda bo tin ku bai buska wak kiko otro por ta okashoné. Doló di kabes tin ta mará na hopi kos. Doló di kabes ta migrèna, kualker gebrek den momento manera mi a bisa mal sirkulashon den momente i kon bo sanger no ta yega bo selebro manera debe ser tambe ta na bo doló. E por ta doló di kabes di strès, manera nos ta yam'é komo ta bisa tension headache. Preshon di trabou, bo ta studia hopi, bo ta drumi tiki, bo ta kome malu, bo no ta bebe sufisiente awa, tur esakinan ta lei na dolor di kabes. Pues despues ku mi a haña sa ku mi tin mal sirkulashon, mi a haña remedi, eseinan ta bin yuda. Ainda bo no ta kla. Mi bin Kòrsou bèk, kurpa mehorá un poko. Den keda tena, mi ta bai bèk na e pia. Komienso di 2018, mi bai un otro dòkter, mi bai un naturista ku a bin hasi un tèst ku mi a indiká mi ku si mi no hasi bien, mi por pèrdè mi bida. Dje erg e situashon lo ta. Ta kana ke dolónan. Nos ta pensa hopi bia ku kosnan chikitu. Si mi a keda ketu sinta, sin buska yudansa, sin pidi konseho, kisas awor aki lo mi no por ta sinta aki nan ku mi dos pianan. Korekto. Anto esei ta importante pa nos komprondé ku na momento ku bo sinti un doló, no ta algu normal. Mi tin ku buska pa saka afó kiko ta lokual ku ta kambia lokual ku mi ta sinti. P'esei nos tin ku bai dòkter, nos tin ku komuniká ku otronan dikon. Malesa bin pa nos tur. Bo no ke bira malu. Pero mundu ta traha di tal forma ku e por bati na abo su porta, e por bati na meneer su porta, e por bati na ami su porta, nos kada un un manera. Nos kada un ta biba ku un manera tambe. Imaginá bo Valeska bo haña sa ku mi tin ekis kos. Mi ta den denial. Mi ta bisa, No, yu, koe no ta barato. Mi a keda ketu, mi a keda sintá ku mi kos. Mi papia ku niun hende, mi no a buska yudansa, mi no a buska remedi, mi no a hasi nada. Na momento ku bo realisá, bo para ketu i bisa, Awor sí mi ke yudansa, bo por ta la. Ken ke esei? Nos niun. Skucha bo kurpa. Bo skucha bo kurpa. P'esei ta importante na momento ku bo sinti algu ku no ta kos di tur dia, bai bo dòkter. Si no ta, si bo no ke bai, na telefòn yama. Splika kiko bo ta sinti. Bo ta wòrdu guiá. Si e asistente bisa bo, bo sa mihó bo traha un sita pa hasi ku dòkter. Òf, mi por traha un resèpt pa bo purba kuné un par di dia wak kon ta bai. Pero no keda ketu. Aba kana hopi kami di dòkter. Bo pasa hopi tipo di dòkter. Bo bai naturistanan, bo bai, komo ta bisa, spesialistanan, tur tipo di huisarts. Dikon? Pasobra na momentu ku mi tende esaki, òf e dòkter aki no por keda kla ku lokual ku mi ta sinti. El a na mi remedi pa eke situashon. Despues di tempu e situashon a sigui, mi ta purba un otro dòkter pa mi wak ki konklushon e por saka den e situashon. Anto si e pone ku mi kana hopi kaminda. Pero, den kaminda, despues di tur e kamindanan ku mi a kana, mi a bin realisá ku lokual ku ta yuda mi ta produkto natural. Ma siña konosé un te ku loke nos ta yama te divina. Tabata dun'é na Kòrsou, pero na e momentu ku mi no ta mirando niun hende kuné mas. Pero e te aki, ami no tabata sa ku tin'é na Kòrsou, pero el a yega serka mi di un forma masha pekuliar. Pasobra mi ta kòrda ta yanüari 2018, mi tabata AO, pero mi riba mi kama bo mesa e random emailsnan ku bo ta haña, mi a para ketu na mail aki. Normal mi no ta wòri ku spam, pero e spam aki sí mi a wòri kuné. Mi bai lese. Ora mi bai lese mi buska informashon pa wak kon mi ta hasi yega na dje. Pa mi por a yega na dje, bo tin ku bestèl kantidat grandi. Mi sinta pensa, pensa, okashon mi haña konseho ku un hende ku negoshi lo por bestèl e. Ami semper mi ta tin un soño pa tin mi propio negoshi. Ami sinta pensa wak e posibilidatnan pa ami krea algu pa ami. Semper mi a gusta e rango di salú, dus mi a skohe pa bai verdiep mi mes un tiki mas den dje. Mi a bestel krea mi kompania, mi a bestel mi produktonan, nan a yega Kòrsou, promé ku mi bende, mi tin ku hus'é mi mes. Si bo mes tin ku bolbe. Wèl Valeska, un kos mi siña. Si tin un kos ku ta importante pa nos hasi, ta kada tantu tempu detox bo kurpa. Ke ki ta un te di detox? E dolónan di pia ku mi tabatin a disparsé. A disparsé. Pa largu ratu. Dor di usa e te. Ta traha mi te fielmente tur siman i yena mi bòter, bebe mi te manera mester ta tres bia pa dia, sea friu òf kayente, ma mi mira e kambio. Grandi tabata mi sorpresa, so mi tabata pendiente pa su tèst di pia, m'a hasi mi tèst di pia tambe, bibiendo mi te. Ora ku mi ta tin wak e resultado bèk na mei 2018, dòkter ta bisa mi ku mi resultado di mèt limpi limpi. No tin niun trace di mal sirkulashon ni di mi dede pia te na mi kabes. Bo sa ki legria e kos ei ta pa un hende? Pasobra por fin m'a pone mi dede riba algu ku realmente ta yuda. Ta yuda bo. Pero Susi, promé ku nos sigui riba e parti natural esun mi sa ku bo a profundisá bo mes hopi riba dje. Loke ku bo tabata sinti tin un nòmber? Bo malesa ta tin un nòmber? Sí. Na Colombia m'a haña sa ku mi tin e síndrome di plaquetas pegajosas. Plaquetas pegajosas ta, esei ta e blokeo den bo sèlnan ku ta stroba bo sanger di sirkulá. No ta un kos ku bo ta tende, pasobra nunka promé m'a tende esaki na Kòrsou. Dòkter ta splika mi ku ta un kos ku mi tin ku mi biba kuné pa restu di mi bida. Mi ta un hende masha movibel, mi gusta sinta ketu. E momento ei mi bisa, Eh, e kos aki ta bai kambia mi bida, kon mi bida ta bai sigui? No laga stroba mi. E momento ei ta down un ratu, pero mi a pick up. Pasobra ku mi ta kere den un Dios bibu. Mi bisa, mi tin ku dediká mas na dje, hasi mi orashon, pidi Dios yuda mi, pidié mustra mi kon deal ku mi situashon. Anto Valeska, manera bo ta mira mi sintá aki, mi ta sinti mi hopi bon awe. Dikon? Pasobra mi ta usa mi suplementonan. Mi sa ku mi tin ku usa mi cardio-aspirin, pues esei tabata muchu kos ku dòkter bisa mi, cardio-aspirin for life. Ami ta tin zoiets van. Si ta pa tene bo e sanger delegá. No. Bo no ta Dios. Mi ta us'el, pero mi ta konfia ku mi ta kura di e situashon ku mi tin. Bo ta keda pasa den kos. Pasobra mi salú a drecha hopi. Pero ainda no 100%. I bo tabata papia di loke ku bo ta sinti? Claro. Abiertamente? Bo no tabata tin bèrgwensa di bisa un hende ku mi ta sinti tal kos, mi ta sinti tal kos? Pasobra esei mi ta ripará hopi, no? Ku hende tin bia ora nan ta sinti algu, nan tin bèrgwensa di bisa, di papia di loke ku nan ta sinti. Korekto. Ese ta un punto ku nos kultura tin ku bai kambia. Mi ta kere mundialmente ta, pero nos kultura tin loke pisá. Hopi hende tin e pensamentu ku mi no ke pa hende sa mi redu, mi no ke pa hende sa mi kos, mi no ke pa hende sa ku mi tin. Mi ta pone un ehèmpel, nos tur sa kuantu hende tin difikultat di papia di kanser. Kanser ta un malesa ku ta biba den tur kurpa, pasobra ta sélulanan ku ta wòrdu aktivá dor di sea lokualnan ku bo ta kome robes òf situashonnan di salú ku bo no ta hiba korekto ta aktivá e sélulanan. Kuantu hende a muri di kanser pasobra nan no a papia òf pasobra nan tabata lat? Mi ta kere i kos ta sintá na Kere mi bai dòkter? What if si dòkter bisa mi mi no tin hopi tempu mas di bida? What if si dòkter bisa mi mi tin tal malesa? Kualkier malesa e ta un drèmpel. Anto e drèmpel ei ta hiba nos na Mi por ta lat. Sí. Anto esei ta importante pa e komunidat komprondé ku nos tin ku kambia nos manera di pensa. Dikon? Na momentu ku ami komuniká ku Valeska lokual ku mi ta sinti, si Valeska no a pasa den kos, den mesun kos ku mi a pasa den, pero e konosé un hende ku a pasa den, mi por drenta den kontakto ku e hende ei. Mi por siña di e hende ei kon el a deal ku su situashon. Kiko el a hasi? E por ta un estímulo pa ami kana e kanal i survive un par di aña mas. Nos tur tin ku muri un dia, nos sa. Pero esei no ta nifiká ku nos tin ku biba pa biba numa, pasobra nos tin ku muri un dia tòg. Manera nos bisa, no pasa den hopi kos. Pero hopi bia mi ta haña komo kontesta di un hende, Mi ta mira e na bo, no ta parse. Dikon? Mi ke biba. Anto e echo ku mi ke biba, mi ke disfrutá di tur lokual ku tin ainda den e kajita pa mi, Ta pone ku mi ke sinti mi bon. Dus riba kada kos ku mi ta sinti mi ta bai buska un solushon. Sea ta remedi, un kambio di mi estilo di bida, kome mas salú, hasi deporte, drumi mas tantu, bebe awa. Mi tin ku bisa ku mi ta un hende ku tin hopi difikultat pa bebe awa. Ma siña si. Hopi hende ta bisa bo bebe awa kama temperatura. Mi no por bebe. E ta wal mi stoma. Un hende lo por bisa mi ta bo mente. No. Nos kada un su kurpa ta deal ku e situashon manera. Pa ami e awa mester ta friu friu pa mi bebe. I ora e ta para den. Anto asina mi ta forsa mi mes pa mi bebe un kantidat di awa pa dia. Si nos wak kuantu awa nos kurpa mester per dag, per persoon, pasobra tin ku wak e kurpa pa peso, nos a siña ku pa kada kilo 30 mililiter di awa. Si nos kada un kont'é pa nos mes, nos sa ku nos ta bebe tiki awa. Sigur. Pasobra un dos glas di awa pa dia no ta nifiká ku mi a bebe awa. Mi bisa ku mi a bebe awa, mi bisa bo, sí, mi a bebe awa. Kuantu awa bo a bebe wei? Nos tur ta faya riba e tereno ei, mi tambe. Ki nos ta remplas'é kuné? Jus, limonada, tur e otro kosnan ei. Niun no ta bon pa nos salú. Promé ku nos sigui riba e parti ei, bo sa esei mi ke pa bo konta mi kiko Otro ba hasi banda di bo remedinan ku bo bende di dòkter. Kon bo ta hibando bo bida awor aki, e parti salú ku bo ta bezig kuné? Laga nos tòg bai tende ken ta hasi e programa aki posibel i nos ta bin bèk un djis aki ku Susi ku ta bai konta nos e di dos parti kon e ta hibando su bida awor aki, kiko e ta hasiendo, kiko e ta usa. E ta un estímulo i un ehèmpel pa nos tur. Un bes nos ta bèk. E repi na mi dede aki no ta pa laga mi kòrda un kos importante. Pero e problema ta ku awor mi ta kòrda kiko ta e kos importante. Promé kos ku opa keda di hasi ta di pasa ten na Vandy's. Ah, bèrdat! Opa sa ku Vandy's tin un Energy Card anto ku ta masha ventahoso pa e usuario. Ku e karchi bo por kontrolá i manehá gastunan relashoná ku uso di gasolin òf gasoil. Sí, ta importante. Laga mi bai paga pa opa. Ah, un momento, un momento. Tarará! Opa kisita nekdo. Opa ta laga mi konta intero historia kaba ku. Mi yu, opa semper a kana sam sam ku Bandis. Pero opa mester keda kòrda e pincode si. Ah, pincode, si, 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 si. Pincode. Ademas di ta mas serka di bo, rònt Kòrsou, na Vandis, semper bo ta haña mas. No Nea, masha tempu mi n'ta sali mi kas bai banko mas, tur loke mi bo hasi den banko, mi ta sinta na kas hasié digital òf via bankomátiko. Mi ta lanta sèn for di mi kuenta na bankomátiko, mi ta depositá mi plaka na bankomátiko, mi ta chèk saldo na bankomátiko, anto mi ta paga tur kaminda ku mi karchi di bankomátiko. Anto de, ku bo tin poko sueldo bo ta topa chiku tambe. Bo tin bo smartphone ku bo, bo ta saka un selfie kuné. Wak mi aki, shaka! Digital, digital ta! Bon bini bek, nos ta papiando ku Susie Sluis, Susie ta konta nos, el a konta nos henter e trayekto ku el a pasa fo'i chikitu te awe, kiko e ta sinti, e falta di oksígeno na pia, e falta di oksígeno pa kabes, kuantu dòkter el a kana, el a bai Colombia, el a bai spesialista, nan a bisa ku ta tumor diferente kos. Pero nos ta bai na e parti kiko Susie ta hasiendo awor aki. So Susie a bai over na hopi kos natural. Susi ta bay splica nos y un bia mas e ta un ehempel pa nos. Laga nos tene di Susi. Susi, Nos a keda wei ta e parti di bebementu di awa. Importante pa hende bebe awa i no reemplasa e awa ku juice of limonada. Korekto. Konta mi. Hopi bia dor di no por bebe awa, pasobra ta seka tur hende awa ta ba. Nos ta kere ku ta pasobra ta likido e ta oké pa mi bebe juice i of limonada. Pero e ta importante pa nos para ketu ki efekto juice ku limonada tin den nos kurpa. Tin hende ta bisa bo mi no bebe limonada, pero bo ta bebe juice si. Bo wak Ta likido e ta Ta tòg. likido e ta, Si. pero bo tin ku tene kuenta ku juice tin suka den. Ta un tipo di suku so e tin den dje. Por tin diferente tipo di suku, anto e por tin sukunan artifisial tòg ta dañino pa bo salú. Limonada nos ta papia mes. Limonada e gas ei, anto Nos grandinan semper ta bisa nos, Mucha stòp di bebe kola. Kue un sèn tira den kola, Wakon e ta bira. Wakon e ta bira. Entonces bo por imaginá bo kiko e ta hasi ku bo paden. Tambe tabata bebe limonada, mi tabata stima un kola. Mi ta bisa kiko mi tabata gusta e rush, e gevoel ku bo ta sinti, e sensashon di bebe un kola. Sí. Pero ora ku bo haña bo den situashonnan di salú, ku no ta permití bo bebe kola òf ku e kola ei òf e juice mes a yuda daña, bo ta bin mira ku no por sigui riba e ruta ei. So no a kaba. Nos ta papia di di produktonan natural, pero ainda tabatin mas kosnan ku mi ta tin di deal kuné. Aña pasá mi a sak den otro na trabou. Mi ta un pashènt di preshon tambe, pero mi ta deal kuné masha bon mes. Masha poko mi preshon ta subi, mi ta usa mi remedi na manera mester ta. Awor aki mi a stòp, dòkter a stòp mi pa un temporada, pasobra e ta bon pa e kòntròl. Mi suku a subi. Esei nunka bo ta tin problema kuné? No tabatin problema kuné, pero wèliswaar mi yega di haña indikashon van hey, chèk bo suku pasobra mi ta mira sierto señalnan den bo bista. Ora mi bai mi huisarts, nan no ta mira nada. Oktober 2020, ora mi sa ku mi tabata na trabou, mi suku tabata riba treshent. Ainda bo ta pensa, mi ta baha. Ora bo bai kontròl, dòkter, dòkter Ana SUB a splika mi, ma un hopi bon dòkter splika mi, Tende, ta yonga kaminda ku bo tin ku aseptá e situashon. No ta eksistí ku suku yega treshent pariba anto ku no ta diabétiko. Nos por bisa nos mes, Ah, yo, mi no ta pasobra ku mi suku bon bai kòntròl, mi por tene leve, pero e t'ei. Dus op gegeven moment, sin tin tur e pruebanan den mi man van hey, bo ta diabet tipo één of diabet tipo twee, m'a aseptá ku mi tin ku deal ku mi salú. Komo diabétiko tin kosnan ku bo no mag kome. Of hasi, bo tin ku kambia bo estilo di bida. No hasi esaki. M'a kambia mi manera di kome. M'a kuminsá usa mi kosnan mas korekto. Mi no ta kome karni kòrá dimas. Karni kòrá ta dañino pa nos salú. Mi no ta, mi ta purba drumi sufisiente ora, ocho ora òf mas. M'a kambia mi tipo di jus ku mi ta bebe. Meskla diferente tipo di suplemento huntu ku te. Te orgániko ta masha bon mes. Semper nos ta tende kos kayente ta bon pa nos salú. Solamente un te Lipton. Un te Lipton tin toegevoegde waarde na e kambio di mi salú. Pero si te di yerba. Sea te yerbanan ku bo a planta òf esnan ku bo a kumpra, pero e ta importante pa bo inkorporá esaki den bo dieta diario. E yerbanan fresku ei. Yerba fresku, si. Hende ta bisa bo nan ta meskla lamongras, oregano ku ta para ku tres yerba ku nan ta bebe huntu. Bon pa bo salú. Tin ora mi ta bebe simpel oregano òf un lemongras, algu ku tòg ta mantené mi salú. Huntu ku tur lokual ku mi ta kome, mi ta purba di bebe mi te dos tres bia pa dia. Un kos ku nunka mi a stòp di hasi, manera mi a menshoná kaba, Te di detox a yuda mi hopi bon. Kada tantu tempu mi ta limpia mi sistema. Kada kuantu tempu bo tin ku limpia bo sistema? Bo sa, bo por bebe tur te di yerba, pero detox, sea e ta píldora òf e ta un te, kada dos luna. Dos, ki ora tres. Píldora mi ta mi ta asta bisa hasié tres luna. Dikon? Na momento ku bo usa un limpiesa di tripa, pasobra un detox ta un limpiesa profundo di bo tripa, E ta limpi'é kompleto. Bo ta rankando tur lokual ku tin ful den bo tripa di afó kuné. Bo tin ku dun'é rùst. Anto nunka no ta bon pa bo hasi un limpiesa mas ku dos siman. No ta eksistí un detox di un luna, dos luna. E no ta bon pa bo kurpa. Bo kurpa tin ku haña rùst. Ku e su su forma natural di sigui traha. Anto nos ta sigui kome tur dia, dus bo ta yena bo tripa bek ku de todo. Despues trobe kada dos, tres luna bo bolbe bai over pa limpia bo kurpa. E limpiamentu di kurpa aki ta yuda nos masha bon mes. Bo ta bou op bo energia bek. Bo ta drumi mihó. E ta limpia bo kutis. Bo ta bisa mi kara ta tur rebeltá. Sí, pa kuminsá bo tripa ta shusha. Bo no ta bebe sufisiente awa. Tin hende ta haña manchanan riba nan kurpa. Nan no sa dikon. Kurpa demasiado vèt, bisa mi kara ta muchu vèt. Tambe bo tin ku hasi un limpiesa profundo. For di dia mi a realisá ku e limpiesa ei ta yuda ami drei muchu mas mihó ku mi salú, mi no ta skepe. Esei a hasi mi un hende mas kurioso pa ku salú. Dikon? Pa mi dediká mi mes na mi hasi estudionan ku tin di haber ku salú. Mi ta kòrda na skol, semper mi ta hari, mi kier a bira komo ta bisa? Analist. Mi ta lubidá nunka mas, e vierde klas mavo, nos a tin ku hasi un tèst. Tèst den Beibel seka mi. Mi ta tin ku kambia di richting, pasobra e área di medisina ta e lokual ku mi kier a hasi no ta pa mi. Dus mi lag'e para, pero tòg mi grandi no tin bèk na dje. Di un otro forma mas suave ku si mi por deal kuné. Mi ta kla pa guia un persona, ma ma den sentido di gui'é pa e hasi lo mihó posibel pa ku su salú. Dus e trayekto di kana ki hende, mi ke baha di peso, mi no sa kon, mi ta kuminsá bon bon un siman, despues di un siman mi laga para, esei pa ami ta algu hopi importante. E ta un disiplina. Anto e disiplina ku ami tin ku mi salú, pa tene kuenta ku lokual nan ta nesesario pa pone ku mi a bai hasi mi estudio di nutrishonista. Pasobra dos kosnan ei ta kana huntu. Mi ke baha di peso, pero kiko mi ta kome? Ki ora mi ta kome? Kon mi ta kome? Nos ta gusta trek e pan. Ki bo kere? Ki komementu di na trek e pan anochi ei e ta yuda bo salú? No. E no ta yuda. Dikon? Pasobra bo a kabi kome, bo subi kama drumi. Sigur. E vèt ei a keda Mester den tin bo un kurpa. ora pa bo stòp di kome. Korekto. E ta hopi importante pa nos tene kuenta. Mesun kos ku bebe awa, eh. Eigenlik mihó orario pa bo kòt na bebe awa na kantidat grandi mas tardá seis ora dje tardi. Si. Mas lat bo keda bebe líkido, e ta lanta bo Si, e ta anochi. stroba bo di e E Bo drumi soño, na un e. sí, pasobra bo soño ta importante, ocho ora por lo ménos. No ta tur bia nos por kumpli ku ocho ora. Hopi bia por ta ta seis, seis i meia. Pero nos tin ku hasi e kambio ei. Anto pa mi por drumi sufisiente ora, mi tin ku kap mi uso di líkido. Sí. Mi tin ku evitá kosnan muchu vèt. Hopi hende ta bisa bo, stoma ta malu, stoma ta kansa mi. No kome vèt muchu lat. Tur esei nan a kambia. Mi ta purba mas tantu posibel si mi kome laat mes, e no mag di ta vèt. Light. E mester ta algu light pa mi por drumi trankil. Pasobra na momentu ku e ta vèt, mi ta drumi mitar sintá. Mi ta haña kimamento di stoma, malmento di stoma, trobe ta konektá na dolor di kabes. Anto asina mi por sigui menshoná kuantu partinan, kuantu kambio nos tin ku hasi ku nos. Pa ku nos salú, nos por biba mas mihó posibel. Bo ta bo ta satisfecho kaminda bo ta awor aki, Susi? Bo sa Valeska, mi ta hopi satisfecho, pero ainda mi no ta kla. Mi no ta kla, pasobra ainda mi ta dediká tur dia un tiki mas na kiko mas ami por siña pa ami por siña un otro. Nunka bo no ta kla. Pasobra pa mi ta kla, mi mester kita for di tur loke no ta bon. Nos tin tene kuenta ku ta pida pida esei ta bai. Bo no ta hasi un kambio djawe pa mañana. Awor mester a tuma hopi tempu. El a tuma mi hopi tempu, anke mi a haña un kinipi duro na momentu ku mi a sak den otro. Dikon? Pasobra esei ta nifiká ku, ey, bo tin ku kambia lokualnan ku bo ta hasiendo robes awor pa e no ta funesto pa bo. Anto despues di dia ei, awor aki, mi ta bai biba un bida trankil, kontentu, alegre. Hasiendo tur lokual ku mi ta gusta ta duna guia na esnan ku tin mester di konseho, ta haña yamada ku regularidat. Sea produkto, splika mi un tiki mas lokualnan ku mi ta kome, kon mi ta hasié, anto mi tin energia tur ora. Bo ta habrí pa sirbi bo mes ta sirbi komo e e ehèmpel, e voorbeeld na na otro. Na otro. Mas ku ayera un amigu di mi ta bisa mi. Di kon bo no ta bira motivational speaker? Mi di kuné, Bo sa, mi a yega di pens'é, pero mi no sa ku mi ta kla p'e. E di ku mi pasobra ku tende bo papia, mira kon bo a gana e trayekto, anto mira bo awe riba pia ku e salú ku ami tin aki awe, bo ta un inspirashon pa hopi. Mi sa sigur ku lo mi ta un inspirashon pa hopi. Mi ta kere mi mi tin ku pone mi mente pa mi por dal e stap Bo ta ei. bo ta siña bo ta siña kaba eigenlijk. Eigenlijk si. Pero bo ta siña un tiki mas chikitu, den grupo mas chikitu. Si. Pero loke ku mi ta mi ta siña fo'i bo Susi ta pa bo skucha bo kurpa no. Tur e tin ku siña skucha nan kurpa. Mi no ta mi no ta hasi wega ku loke mi ta sinti. Si. Por ehèmpel, mi tin mai rei bisa mi mama òf mi yu, mi tin un doló di kabes ku ta molestiá mi. Pero e no ta doló di kabes normal. No ta esun ku mi sa haña ku regularidat. Kiko doló di kabes aki por ta? Mi por buska informashon, òf mi ta mira app mi dòkter, òf mi ta app mi amiga ku ta botiká, ey mi ta sintiendo tal. Ki bo ta pensa? Anto Bibiana lesa ta yuda. Masha importante. Mi ta lesa masha hopi mes. Lesa ta loke ta krea konosementu serka nos. No ta tur lokual ku bo lesa kisas ta kuadra, pero at least mi por saka algu fin dje ku por kontribuí na e kambionan ku ami tin ku hasi pa ku mi salú. Mi no ta Scucha solo cu algun hende ta bisa mi, Ey, no, mi ta por tal. No ta tur dia así ta asina. Mi ta usa e informacion cu mi a haña esaki hende, anto mi ta conect'é n'e informacion cu ami ta bay busca. Pero Mi tur no ta dos ta dokter. importante, pero tur dos Tur ta dos ta importante. importante. Mi no ta dokter, mi no ta van plan di bira dokter, pero sí mi a siña di mi curpa. Mi curpa ta esun ku m'a skucha ku awe ta kina. Pasobra si mi no tabata skucha Valeska, mi no sa awe ku lo mi ta sintá papiando ku bo aki awe. Susi, e ta hopi interesante pa papia ku bo. Mi ke mende bo ta bisa bo ta un inspirashon pa otronan. Nos a siña hopi kos, skucha bo kurpa, no tene bèrgwensa ora bo ta sinti algu, papia pasobra Ora bo papia, bo a papia por ta ku hende ku tambe por ta tin mesun kos ku esei en yudansa e por yuda bo tambe. Ta ta hopi importante i mi ta kere ku bo ta riba e bon kaminda pa sigui ku bo kosnan di salú tambe ku bo ta bezig kuné. I mi ta gradisí bo pa ta huntu ku nos pa kompartí ku nos hendenan, pa bo ta un inspirashon pa nan, un ehèmpel pa nan di kiko abo a hasi i te kaminda bo ta aki. E ta un plaser. Sí. Anto pa finalisá mi ke bisa nos hendenan, Skucha i aktua. Pasobra hopi bia nan ta skucha nan kurpa, nan a nota ku tin algu, pero hende miedu pa aktua te. Kibra ke miedu. Kibra ke tabú di no por dal e paso pa sa kiko ta e problema di bo salú. Na momento ku bo papia, na momento ku bo aktua, bo ta haña e solushon. Anto solushon no ta solamente pa bo so, esnan alrededor di bo tambe. Susi danki. Danki pa kompartí ku nos. Danki pa sigui otro programa ya ke nos ta tin Susi Sluis. Esaki ta nos último programa pa e temporada aki. Ta nos di kuater temporada di Tabú kaba ku nos, no, nos di tres i nos ta bai kuminsá ku nos di kuater temporada. I bo tambe ku tin algu di konta nos, manda nos un mail. E mail ta sali akinan kaminda bo san por wak aki. Manda nos un mail i nos tambe ta kompartí ku tur nos hendenan ku ta sigui e programa loke ku abo tin di konta nos. Danki i mi tin ku gradisí nos sponsornan, Vandy's, Curol i Banco Maduro ku a hasi e programa aki posibel. Danki i te e próksimo temporada di Tabú.